Asiniro hamadihamu doho dame nasian debata amata doho sian anak na Tuhan Yesus Kristus. Amen. Horas madihamu salukna huriana hina holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Tapi parhorasan masya kami padita joki manaik manalu. Bongot mahita tu mingguan ima tu minggu remi ni sire. Di bahini lo samu mahami lau mamaritahon hata ni debata tu tonga-tongata saluhutna marhiti akun YouTube Bagasta Manalu Rumejuk Channel. Atau tak pernah di maroha do pikirata lo manangihon hata ni debata nage biturupuk jamita tu minggu tanggal 10 Maret 2022 ima di minggu reminiscere. Hata ni debata di enet sian buku Sada Musa bidu 15 ayat sada sahro di ayat onom. Sada Musa bidu 15 ayat sada sahro di ayat onom songroma hata ni jahuba hujahahon madihita saluhutna. Dung salpo aka jamita odeng Roma hata ni jahuba tu si Abram marhiti-hiti alatan nin nama. Una koma biar ali Abram. Hudu lobu-lobum upam macai balga. Alai ni nasi Abram ma. We ali Tuhan jahuba. Hamale honom mudiau. Saya napunu doau. Si Eliezer nasian Damaskus nama sitian bagasu. Akup ni ini nasi Abram. Di dangadong pinopar hudi lehoko. Jala ida anak na sorang di bagasan jabuku nama sitianau. Duni Roma hata ni Jahoba madok tu ibana. Dang ibana maniako na ruar sian butuham ibana maniako. Dungi ditogiho Tuhan ni ibana ruar tu balian jalaninna. Ua tailihon ma dopak langiti jala bilangi aka bitang molo habilang ako akai. Dungi didok musetu ibana. Songoni ma pinopar musugut. Jadi porsea masih Abram di Jahoba. Gabe hati goranna doi di etong Jahoba. Ido ianggo sahat ni hata ni debata. Hurian itu hata. Molusu kutu hita hiado hamu. Maklalahun ganggu ni roha. Hiado hita maklalahun biar ni roha. Totu sude hita madok hea. Alemolo taida secara detail, secara bagas. Aka dopak dia dugu modang biar ni rohata. Dopak dia dugu modang ganggu ni rohata di ngulut tau. Boido rata dok akamang tagwari. Mungkin adong siya tonga-tongata ganggu rohana. Ala ni situasi parnguluan na macay maon. Mungkin di tonga-tongan ni situasi pandemi COVID-19. Taboto do godang toropan akka ruas ni huriai na aguan akka perkarejuan bahkan moru akka padaraman. Boi gabi patubu biar ni roha ganggu ni roha Tuhan. Buhana mangulu namion. Songod dia nama iya nakokon. Buhana ma. Torop ala dampak ni COVID sa Prusia torop do akka pangarato nabor hasian bona pasugit gabi mula nuwa yang tu bona pasugit museng. Hurian itu hata ganggu ni roha biar ni roha sada pakilalaan ni hajol maud doi. Asasian ni naing idaton waing marhitu turpukon songon dia do sasitong na sikap ni ngolu ni halak na porsea songon halak na say marpakirimon turibata di bagasan nguluna. Mulonaking boido hitan waing partikianon gabi magung pos di rohata ganggu rohata. Adong totong rahalak ganggu rohana biar rohana tak ringo tua ke artana. Boido ala baguda kuartai ala baguda kuar kasih namoti gabi ganggu rohana gabi bebiri bana buana martak kosut bayakon gabi ubiar ibana lau memikiri artanai. Gabi ubiar ibana memikiri akasi namo nai. Ale tetua donggo. Hinor adonggo nama bahin di gabi songoni. Huda itu hata. Tubuh itu. Tubuh ganggu. Tubuh biar ni roha. Itu ngatongan ni ngulut tahun. Itu ngatongan ni ngulumuna. Tardumobi itu ngatongan ni nguluta. Songon halak batak. Tuludo. Pakirimon pangihuton filosofi ni halak batak. Na parjolo ang giyak ma boy Jepang ta ngulu na marhamoraon marhadumaon.
Boy Jepang ta ngulu namar hagabion maranak dohot namar boru. Boy Jepang kita ngulu namar hasangapon. Jalan laki hudok ngulu namar hagabion maranak dohot bar boru. Tutu sada hal nama cai arga doon. Itu ngatonga ni ngulu ni halak batak molo gabi sada rumah tangga. Tetu di halak batak gabi sada lungun ni roha do odohonon mula dong siat tonga-tonga ni keluarga ta manang siat tonga-tonga ni ngulu ni halak batak manang halak Kristen na somarana marburu dope. Ala ido naing di patigor nuaing roha doho pikrata pakiribota marhiti turpukon. Molo tado majo mula dong siat tonga-tonga ni keluarga ta na somarana manang marburu dope. Boha tu dohi tamadok ngulunai ngulu na sotara pasu-pasu. Tu dohi tamadok ngulunai ngulu na hona uhum. Dang tuk kita alamat doki. Ale marhiti turpuk di bagasan minggu ta tu mingguon akamang do akainan. Asa naik kita bui mangatusi. Lomo ni rohani di bata di bagasan ngoluta. Hola lomo ni rohani di batado nasau di bagasan ngolutaon. Dan gabe lomo ni rohata nagabi duminggan dihita. Dan gabi pikirata sakap tai gabi duminggan di ngolutai. Asan waing taida. Sian turpuk ta tuminggon ima. Taringo tu parsorio ni si Abram do si Sarai. Takas dora. Taboto songo dia parsorio ni si Abram. Kamang do akainan. Sa tuha-tuhaon na. Dumpe di umur 100 tahun si Abram. Jala 10 tahun si Sarai. Gabi tubuh ma pinopar dinasida. Ima si Ishak. Nuaing nang ita ida anggosian hajol mau sian logika di pikiran itu sesuatu hal yang tidak mungkin. Manusia yang sudah berumur 90 tahun bisa melahirkan atau memiliki anak. Alai songon halak na porsia ingo ma. Dang adong na saudara patu pada bata di gulut tahun. Alai lobi siani naing idau tak kamang do akena. Pakirimon ni si Abram. Nangpe nian. Nunga adong iana konna alai sian hatuban ni si Sarai doi. Dang sian ripena. Nuaing taida kamang do akenang songo dia. Ganggu ni rohani si Abram. Hal na wajar doi. Hajol mau doi. Buharu tutu Tuhan. Mulu taida tu bagasan parnguluat ta. Dang adong iana koko. Dang adong pinoparu. Isi nama haduan menggati honau. Isi nama haduan na manguduti guarhu manang margaku. Boy doi kamang do akenang tarjalo rohata. Asasian itu pukon naing mangalehon panorangion panugu-nuguot tu hita. Pangatusion taringo tu lomo ni rohani di bata di bagasan nguluta. Totu bohado carana, bohado carata. Asa tu kita lo mangatusi lomo ni rohani di bata di ngulutau. Damang do daidang nahina holongan. Mulo naking takas taida sian turpu tai didok di bata. Una koma biar ale Abram. Au do lobu-lobum. Upam macai balga. Aratakas di ida di bata. Hasatiao ni si Abram, parsihoto ni si Abram. Nasetok tong marpakiri mo to di bata. Nang penaboy do. Ito nga tonga ni haporsyon na. Ito nga tonga ni hot ni tugu ni rohana to di bata. Naboy do siyan hadiryon na gabi buharo tutu. Toho do baga-baga ni di bata. Damang do dahinang totiko do honota. Dangadong
na sudat diaka baga-baga ni di bata. Sain na pasaw ton ni di bata do akka baga-baga na tu akka halak na porsea di ibana. Alasindo tu baga-baga ni jorma. Anggo jolma marbaga-baga na bui doi gabe lausan na. Gudang do siak kita nak kamang do akenang marbaga-baga aledang taulahon. Gudang go siak kita kamang do akenang marbaga-baga tu tonga-tonga ni keluarga tu kahala no humaliang ta. Alai talao si dang tuk kita pasauton nah tabaga-baga honi. Alai molo di bata. Tuk do ibana. Jala dakya dijua di bata. Dakya disudati di bata baga-bagana. Molo nunga di baga-bagahon. Ido naing ido takamang do akenang. Taringo tu baga-baga ni di bata. Nalama masu si Abram. Ubahan di dok di bata. Diayak na palimahon. Itu gihon masih Abraham ruar tu balian jala di dok di bata. Uataili hom madopak langiti jala bilangi akabitang. Molo habilang ako akai. Tutu. Darong siat hitape na tuk. Lau mamilangi aka bitang di langit. Jala di dok di bata. Lau mga dolhon. Songon torop ni bitang di langit. Songon ima torop ni pinopar musogon. Damang do day nang nahinaholongan. Takas taida. Sada panugunuguon sada pakirim mo nabalga. Patuguhon roa do aporsian si Abraham di hati-hai. Jala odo tong nanaing idota di bagasan parnguluat tas sinuaingon. Damang do day na. Mula dong tongon nuaing ganggu ni roham. Mula dong tongon nuaing biar ni roham. Mungkin adong siya tonga-tonga iyan ako mina sumarhaso tadope. Mungkin adong siyan burumina sumarhamuli adope. Mungkin adong siya nakaya ako mina sumarian ako dope na sumarhagabi adope. Pahot mapakirimomu holan tu di bata. Pahok mapakirimomu pakirimot na madok ali Tuhan. Lomoni rohamma na saud di nguluko. Puasa. Alasian ibana do. Mual ni hanguluan. Ibana do na mga lehon hanguluan itu hita. Ibana do na mga turhon ngulutay. Idobain ganup halak na porsea. Asa naing holan marhaposan tu di bata. Asa ido na naing taswarahon di ganup nguluta, di ganup tangyang ta, di ganup perdalanan di nguluta. Ale Tuhan, lo mo ni rohaman asaut dia. Nakimulak saot isong nahudok atong buhado. Mula dong siya tonga-tonga ni keluarga ta. Iya nakota, dohonon na sumarhagabion buha. Dohonon taro na so tarpaso-paso. Da. Tarpaso-paso dunguruna. Alay taringo tu pakirimoni. Artina na yung dohonon nami. Dang gabi. Hajol maon dang gabi. Ala ni parianak konon manang hagabion gabi ukuran ni ngulun sa sahalak gabi dohonon tarpaso-paso. Gudang gope na boy idauta. Gudang gope akka dalan, gudang gope akka solusi. Naong diliod di bata tu portibion tu akka halak na mungkin dang boy marianak konon siyan ridang ni si ubion na. Asa siya niya na yung dohonon. Unang murah-murah hita. Mago pakirimot ta. Asa ujung na unang murah-murah. Keluargai. Marsirang. Unang murah-murah. Amai. Manang inai. Lao. Manirakon. Parsoduk na. Manang naniuli na. Unang murah-murah roh hata sirang siap tonga-tonga di ngudut tao. Molo, honang ala ni parianak konon. Ditugu hitam waing asa mamereng ubal ga pakirimu ni di bata. Mamereng lomo ni rohani di bata di ngudut taon. Mungkin mawal tarjalo hita.
mungkin maul tarjalo hita. Murah-murah hamu amang padita madoki. Naso hamudo makilalahon na hulay lahami. Toho doi. Alay ngo ma halak na marpakirimon ido na sa jupangan gugu. Halak na sa marpakirimon ido na sa jupangan hatuaon. Halak na sa marpangusad dia tu di bata na madok asalo mo ni rohani di bata na saot di nguluna ido na sa jupangan las ni roha. Ido na sa jupangan dami ito nga tuangan ni nguluna. Hurian itu hata. Mulupi maol parsuruami dihamua mangin ang ruas ni huria. Molo dang dilihod dope hagabi tuhamu. Ingo ma lowas ma lomo ni rohani Tuhan isao di ngulu. Say na ukapon na do dalan. Say na lehonon na do akadala tuhamuna. Asal ma di bagasan pakirimo kamu. Asal ma toktong di bagasan haporsyaon na tugu di bagasan namar pangusan dion holatu ibana hamu. Prapasahaton ganu parsuryomi. Taringo tu paryana kono. Taringo tu pargerejuan. Taringo tu akka sirokap ditondi. Dia kasuduk na upo supe ikut songonido. Dok ma di bagasan ngulum. Tuhan, kehendakmu lah yang jadi di dalam hidupku. Karena aku tahu rencanamu adalah rencana yang indah dalam hidupku. Dok ma di bagasan tangiangmu. Domoni roham mana saut di nguluku alih Tuhan. Asas jadi toktong jupangan las di roha jupangan dami jupangan hatuau kita di ngulu tahun. Asas jadi tersadari. Ganup na tajalo di ngulu tahun. Dangala di guguta. Alai ala asi do tolong di rohan di bata. Di minggu reminisiron ditugiho kita. Son minggu reminisire naman dok. Ali Tuhan say ingo maaka denggan ni basam. Mudido denggan ni basa nasya di bata dang holang taringo tu pariana konon manang hagabion dang holang taringo tu aka arta tu aka sirokap ni tondi. Alai luas ma denggan basai di bata na pasahato tungurut tabi. Tajalo tapai mama. Aka pasu-pasu na lao si lehonon di bata. Asa siya ni do hitalaw mamereng. O odo hapek. Lomo ni rohan di bata diaw. Odang sonari do PHP. Dang na ujui ditiki ina hupang idoi pitor di leo Tuhan itu. Alaingo ma adongo partikian na uli. Naung di parade Tuhani. Lao mangalehon. Lao pasauton. Akka baga-bagana pasauton akka tangiang tai hobar tu lomo ni rohani di bata hobar tu partikian di bata pos rohamuna di si molo pos rohamuna bergugu mahamu bergugu mahita unang begang guru hatta molo pe olo rogang guni roha biar ni rohai alai na lampa jonoko kita ma lam tarojar mahita lam pajonoko diri tu di bata asa tok tu margugu saya lam margugu hita saya marhapusan holan tu di bata mahita ingo ma lomo ni rohani di batado na duminggan di bagasan ngulut taon amin tu hata mamasu-masu tu hata margugoy hok kita saluhuna